bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być. Co słychać? TV. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Boże, Ty przez śmierć krzyżową Twojego Syna Jezusa Chrystusa zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez Jego spoczynek w grobie i chwalebne zmartwychwstanie uświęciłeś nasze groby i przywróciłeś nam życie nieśmiertelne. Wysłuchaj nasze modlitwy za tych pomordowanych, którzy z Chrystusem umarli, zostali pogrzebani i z ufnością oczekują zmartwychwstania. Boże żywych i umarłych, spraw łaskawie, aby ci, którzy na ziemi poznali Ciebie przez wiarę, nieustannie chwalili Cię w niebie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Módlmy się. Boże, szczodry dawco przebaczenia i miłośniku zbawienia ludzkiego, błagamy łaskawości Twojej, abyś wszystkim tym, którzy zostali pozbawieni życia doczesnego w tak tragiczny, okrutny sposób, przechodząc do wieczności, za wstawiennictwem błogosławionej Maryi, zawsze dziewicy i wszystkich świętych Twoich, do uczestnictwa w wiecznej szczęśliwości przyjść dozwolił. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg po wszystkie wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj mi świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale z złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego Jezus. I święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
samorząd i mieszkańcy gminy Jakubów, przepraszam. Mieszkańcy i członkowie koła emerytów i rencistów z Ludwinowa. Wiązanka od społeczności Mlęcina. Wiązanki od rodziny Ratuskich. Przyjdzie Polsce tak samo, jak tyle tysięcy poległo polskich żołnierzy. Za wolność naszą i sprawę, ja w Polskę mamy tak strasznie wierzę i świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mało kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja, sercem w piersi rozkołatane, sercem dziś tak cudnie gra. To jest tak strasznie mi dobrze stanę w ręku i śmiać się śmierci prosto twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz. Ojczyzno ma, tyle razy brek biskopana, a pięka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie cię trwa. Ojczyzno ma, tyle razy brek.
wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy tłumił ją kast, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Rozkwitają pąki białych róż, wróć Jasieńku z tej wojenki, wróć, wróć ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Białą różę na karabin twój, nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął, nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Ponad stępem nieprzejrzana mgła, wiatr w burzanach cichu ten kołka, przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim świat. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Już dopala się ogień biwaku, a nad rzeką unosi się mgła. O szpadronie ni śladu, ni znaku, tylko dym miarno dali gdzieś gra. O szpadronie ni śladu, ni znaku, tylko dym miarno dali gdzieś gra. Tylko słychać gdzieś bardzo daleko, jęk szrapneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam bije się rzeka, a za rzeką mogiła ich krzyż. Za urwiskiem tam bije się rzeka, a za rzeką mogiła ich krzyż. Thank you.
w lasu łan, krew mu ciecze z ran. Pokrwawiono, pomrzeszono, orągiewkę ma czerwono, z konia spłynie pot. Poczerwiono, poszczębioną, chorągiewkę ma czerwono, z konia kipi pot. Stanął u brzega, krew seń ubiega, tam się nasi rąbią gonią, rżą koniki, szable dzwonią, a on stoi sam. Tam się nasi rąbią gonią, rżą koniki, szable dzwonią, a on stoi sam. Spadły łzy jak deszcz, ciało przebieg dreszcz. Już ucieka życie rano, a tam trąbią na wygnaną, ach, umierać żal. Już ucieka życie rano, a tam trąbią na wygnaną, aż umierać żal. Z konia padł na wznak, pod kaliny krzak, a kalina jak matula w swoje listki go otula na śmiertelny sen. A kalina jak matula w swoje listki go otula na śmiertelny sen. O mój ty Boże, cóż to za Boże? Krew poduszką, krew pościelą, ciałem kruki się podzielą, żal mi umierać. Krew poduszką, krew pościelą, ciałem kruki się podzielą, żal mi umierać. Hej koniku mój, dłużej tu nie stój, powiedz matce, że tu leżę, syna z lasu niech zabierze, nam mszę świętą da. Powiedz matce, że tu leżę, syna z lasu niech zabierze, nam mszę świętą da. Jak długo w żyłach naszych jest kropla polskiej krwi, tak długo w sercach naszych miłość ojczyzny tli. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Jak długo w świętach jara orzeźwia naszą krew, stać będzie Polska cała, bo Polak jest jak lew. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Mijają godziny i chwile, przy powstańcu w mogile klęczy matka i cichutko łka. Serce jej z bólu płacze, już się synu nie zobaczę, taka smutna matczyna dola ma. Powstań synu, mój miły, powstań z ciemnej mogiły i do matki swej nieszczęśliwej wróć. Niech cię jeszcze zobaczę nad ranami, zapłaczę, powstań synu, męczarnię moją skróć. O nie, płacz matko nad grobem powstańca, nie trzeba mu łez, taka jest przecież dola skazańca, taka życia kres. Za Warszawę swe życie oddałem, szedłem w krwawy bój, chociaż lat tylko 16 miałem, szedłem w trud i znój. Przepraszam za nieudane. Bardzo serdecznie dziękuję. Boże, pomóż przetrwać nam te trudne czasy. Spraw, by nie budziły nas koszmarne sny. Obudź tych, za sprawą których nieszczęść tyle. Do ich serc przemówić możesz tylko Ty. Boże, przywróć rozum tym, co rozkaz dają, by do brata rodzonego strzelał brat. Wytrąć broń z rąk, które strzelać zamierzają, i nie pozwól, aby w gruzy legł nasz świat. Dziękuję. Serdecznie dziękujemy pani Krystynie. I tak oto nasza część artystyczna dobiegła końca. Bardzo prosimy o zabranie głosu pana wójta Tadeusza Gałązkę. Czcigodni księża, szanowni państwo, spotykamy się tutaj, aby uczcić 38 ofiar, które zginęły z rąk okupanta. Ta okrutna śmierć niewinnych ludzi do dziś wywołuje smutek, a dla rodzin ból mimo upływu lat. Takich mordów w okresie II wojny światowej było tysiące. Docenijmy to, że jest nam dane żyć w okresie pokoju. Pamiętajmy o takich wydarzeniach, które tworzą naszą historię. Chciałbym podziękować za chwilę za dumy i pamięć oraz za to, że tak licznie spotykamy się tutaj, za to, że przekazujemy tą żywą lekcję historii młodemu pokoleniu. Musimy o tym pamiętać i robić wszystko, aby nigdy więcej nie doszło do tak ohydnej zbrodni. Dziękuję wszystkim, którzy przybyli na tą uroczystość. Szczególne podziękowania kieruję do organizatorów tej uroczystości. Przede wszystkim Szkole Podstawowej z Męcina pod kierunkiem pani Małgorzaty Pisarczyk, Dziękuję bardzo pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, pani Chojeckiej Mariolu. Dziękuję pocztom sztandarowym. Dziękuję Orkiestrze Dętej, która tak upiększa tą naszą uroczystość. Dziękuję także paniom emerytkom i rencistkom, które też dały piękną pokaz lekcji historii. Dziękuję wszystkim wymienionym i niewymienionym, a także dziękuję za zaprzyjaźnionej gminie Jakubów na czele z panią wójt Hanną Wocial. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę miłego popołudnia. Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być. Co słychać? TV.